Awe nos ta den e di tres weekend di Team Fill Competition, ku ta konsistí di kompetensia entre teamnan di dos persona di mesun sekso. Nos a kuminsá e promé dia, dia 3 di sèptèmber na BFN CrossFit Box. Dia 10 nos a bai over na Muscle Salons CrossFit na Palm Beach. I awe nos ta kabele akinan na Itura Fitness na Balashi ku dos workout. Mihor dicho, awoki e nan ta bayendo na nan di seis workout den e tres simannan aki. Mi por bisa un tiki di experiencia di e atletanan. Awe nan ta sintiele den nan kurpa pasobra prome biaha nos tin un event ku ta dura tres weekend tras otro. Usually Team Fill nos ta hasiele riba un dia, dos, tres workout, pero awoki nos ta partiele dikon? Usually hopi biaha ta un grupo ta organisa Team Fill, pero e biaha aki nos kier a involucra tur box, tur ban bisa e head di e boxnan, e doño di e boxnan, e coachesnan, pa nan kada un tin e chance un siman pa nan por manera bin ku nan mesun workout, bin ku nan mesun voluntarionan i organisa e evento manera nan kier. Si tabata tin control den e forma di nos mester wak pa e boxnan lo ta tin e mesun workoutnan. Dus nos a purba hinka tur movements den e seis workoutsnan den e tres simana aki. Con esaki mester bay a base di ranking pa finalisa e ora como ganador? Right. E ranking ta, na mi wak si mi por splik'el tiki facil pa mi no bay complica cuenta, pero cada biaha tin un promedio di dos, di tres, di cuatro, di cinco, di seis luga. E prome luga semper ta haya un punto, dus eigenlijk esunnan cu tin e score di mas abou acumulativo awe ta esunnan cu lo gana. Y awe mes nos lo tin cu bay saca e e ganadornan. Sigur bosan tin palabra di gradicimento na hopi tambe cu ta haci evento posibel, entre otro dje federacion voluntarionan. Si, di berdad. Mi gradisimentu di mas grandi semper ta bai na e boluntarionan. Mi bai menshoná nòmbernan awor, mi no ta bai kaba, pero nan sa ken nan ta. Nos ta hopi gradisido, semper ta bo ta sa bo por steun riba e mesun judgesnan. E parti judging ta un parti hopi difísil, un parti hopi challenging pa bo mes komo judge, pasobra bo mester tin e durf di no rèp un atleta. I e ta pasa. Ami me ta wòrdu yamá no rap judge. No tin problema ku esei, pero nos ta semper purba di pusha mas volunteers pa challenge nan mes i purba judge un event. Pasobra e ta leuk. Nos tin hendenan ku ta yuda ku equipment. Nos tin e voluntarionan ku a traha e workoutnan. Tur kos ku ta pasa akinan tin hopi hende su tras bezig. Dus e biaha aki bo por bisa en bes ta un team di ocho hende, nos ta un team di sigur 30 plus hende ku ta organisando e eventnan aki den weekendnan aki.